Ukraina svetke de öyle palı fiyatını yapsa, suv berme, suv fiyatını bek balaban berse de, bilmeyim, bizim alımız ne olacaq. Aqılğa sığmağan şey. Bu Qırımnıñ Rusiye qoşuluvınıñ böyle bir tarafı olıp çıqtı şimdi, qırımtatarlarğa. O, ebet, qırımtatarlar, tek qırımtatarlar tügül, bütün Qırım halqı şimdi öyle vaziyette, bütün Qırım halqı öyle vaziyette. Lâkin biz halqımız çoqusı köylerde şu ösürmeknen oğraşa. Köynen, köy ziraatçılığınen. Öyle vaziyette qaldıq, endi bilmeyim ne bolacaq. Qaç fayız qırımtatar Saq rayonında yaşay? O, ayta ediler 18, şimdi aytalar 20, 23%. Qırımtatarlar Saqta, da. Ya yañı ükümet çezip olmaymı onı? Onı men bilmeyim.